Nyob zoo peb ib tsoom niam thiab ib tsoom txiv, ib tsoom phooj thiab ib tsoom ywg, peb tsoom mloog nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua. Ntawm no yog ib lub cib fim zoo heev, kuv vam thiab cia siab hais tias zoo siab rov qab los ntsib nej sawv daws txhua txhia leej txhua txhia tus. Hmo no kuv yuav los kaw ib tshooj lus hais txog ntawm yawg kwv Cai thiab ib tug muam nyob rau sab teb chaws Amelikas teb los yog ib tug niam tais nyob Amelikas teb. Xyov kuv tseem muaj hnub nyoog dua nws los xyov nws muaj hnub nyoog dua kuv, tiam sis lawv tias niam tais Hmoob Amelikas ces peb tias niam tais Hmoob Amelikas. Es kuv yuav muab nkawd qiv coj los ib tug qauv kawm tham pub rau peb sawv daws txhua txhia leej txhua txhia tus. Yog muab tej lus huab coj lus cua, lus dim coj lus dua, lus zej coj lus zos coj los ua ib tug tub nkawg xaiv pub rau nej. Peb cov ntawm no tsis yog ib co neeg tsim txiaj, yog ib co niag tub nkawg xaiv nyob rau saum huab saum cua no xwb. Yog muab tej lus zej lus zos coj los tham pub rau peb zej tsoom niam tsoom txiv, cov tsoom mloog nyob rau tom vaj tom tsev kom nej hnov txhij mus hnov txhua. Tam sim no kwv Cai thiab tus niam tais Hmoob Amelikas nkawd qhov teeb meem no muaj kub loj hlob thiab hnyav heev nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua no. Yog li no kuv caw peb tsoom mloog thiab tsoom niam thiab tsoom txiv nej los soj nram hauv paus kom kawg ntsis seb kuv cov lus puas yog, vim kuv tuaj saum no kuv tsis yog ib tug qhab nab xam los kuv tsis yog ib tug zwj zwm kuv yuav tuaj txiav txim rau nej. Kuv tsuas tuaj tham raws txoj kev kuv xav thiab raws txoj kev kuv pom, yuav tsis raws li qhov koj xav, yuav tsis raws li qhov koj pom los yuav tau zam lub txheej pub rau kuv tham rau saum lub ntuj huab ntuj cua no. Yog li no tsoom mloog thiab tsoom niam thiab tsoom txiv, yog li no yawg kwv Cai thiab tus niam ntxawm los tus niam tais Hmoob Amelikas nkawd qhov teeb meem tam sim no tab tom muaj kub loj thiab ntxhov quav niab rau saum lub ntuj huab ntuj cua. Nkawd qhov teeb meem no yog li cas lawm tiag peb ib tsoom mloog thiab tsoom niam thiab tsoom txiv? Raws li kuv mloog cov teeb meem no los mus, nkawd qhov teeb meem no yog xub muaj kawj khwb yog los ntawm uas Ci thiab los rau ntawm Meej thiab los rau ntawm kwv Ntxhoo lawv qhov no, cov teeb meem no xub sawv yog sawv qhov no los. Ces cov niam tais Hmoob Amelikas no lawv muaj ib ob tug kaw tau tuaj rau saum lub ntuj huab ntuj cua. Ces tsis paub tias xyov tus niam tais no mas nws tsis lees hais tias nws tau yog tsis tau tuaj hais rau Cai li. Qhov no yus tsis pom lawv duab, yus tsis paub li cov YouTube, yus tsis paub tias lawv tso ntau ntau ces kuv tsis paub tias xyov yog los tsis yog. Tiam sis kuv muab coj los tham raws li hnov cov phooj cov ywg tham rau saum huab saum cua. Ces muaj lawv tuaj hais rau yawg kwv Cai ib ob tshooj ces yawg kwv Cai kuj tau muaj txoj kev hnyav siab. Thaum ntawd yog lawv yuav tuaj tham cov teeb meem no ces lawv tuaj tham ces zoo li Paj Vuam los yog zoo li peb tus muam ntawd nyob rau sab Pennsylvania kuj tuaj tham kwv Cai thiab ces ntxiv rau lawv ib ob tug tim Amelikas teb ces lawv tuaj uas dhuam yawg kwv Cai ib leeg ces xyov yawg kwv Cai muab tau yog los muab tsis yog, qhov no kuv tsis paub. Ces yog li no ces kwv Cai thiaj li mus muab coj los mus tham, ces rub tau cov duab nyob rau tom Facebook coj los mus tham. Ces tham rau tus niam tais ntawd tham kuj ntau yam thiab kuv kuj yuav tsis muab nej cov lus rov qab coj los tso los kuv kuj yuav tsis piav tau nej cov qub lus rau nej lawm, nej thiaj li paub. Ces yog li no tus niam tais tam sim no thiaj li hais tias qhov kwv Cai muab coj los tham ntawd tsis yog tus niam tais ntawd, vim tus niam tais ntawd tsis tau tuaj tham kwv Cai, kwv Cai cia li muab nws cov duab coj los rub ces nws thiaj li tuaj tham tau ib khij hais tias kom muab 5 hnub rau kwv Cai tuaj teb nws ces kwv Cai tsis teb. Ces qhov teeb meem no thiaj li muab nres los mus ntev lawm na. Nres nres los mus twb tau li ob peb vas thiv los no txij thaum Ci nkawd mus rau paug rau sab Nyab Laj teb ces twb yuav tau ib lub hlis los no. Ces tab tom tam sim no sam sim cov teeb meem los ntawm Tooj Xeeb nkawd ces cov teeb meem no thiaj rov qab tshwm sim los, ces thiaj rov qab los hnov cov lus no tawm rau saum huab saum cua. Tag kis no twb hnov yawg kwv Cai tuaj ua tau ib tshooj video hais rau tus niam tais ntawd lawm thiab. Ces muab tham los mus thaum ua li no ho thaum rov qab muab thaub qab me ntsis rau ntawm yawg kwv Cai. Mas thaum yawg kwv Cai nws ho rub tau tus niam tais ntawd cov duab coj los mus los yog duab Facebook coj los mus cem taw taw tes rau tus niam tais ntawd cov duab ntawm Facebook. Tej zaum kuj ho tsis nco qab faj ib lo lus faj seeb cia hais tias thov txim tus niam tais, tiam sis kuv xav hais tias koj yuav yog tus no lawm, yog kuv rub tau koj qhov Facebook coj los mus tham. Yog hais tias koj yog tus tseeb no los koj tuaj teb rau kuv, tiam sis koj tsis yog tus tseeb, koj tsis yog tus tseeb no los koj tuaj thov txim rau koj ua ntej kuv muab koj coj los tham. Ho yog kuv rub tau koj duab yuam kev es coj koj los tham lawm los thov txim es koj txhob xav li cas, koj tuaj ib daim video tuaj hais rau kuv. Thaum ntawd los tej zaum yawg kub txog 100 100 lawm thiab ces tej zaum yus cov phooj cov ywg nyob rau sab saum Facebook saum YouTube no lawv hais tias tej zaum tus cem koj ces yog tus no ces kwv Cai muab coj los mus rub hais ces nkawd thiaj li sib phiv qhov no los mus. Es kuv xav muab cov lus no coj los tham rau peb tsoom tub huab tub cua hais tias kom Peb pom tej no ua ib qho qauv coj los ua kev kawm pub rau koj thiab pub rau kuv peb. Es peb muab tus niam tais Hmoob Meskas thiab kwv cai nkawd qhov qauv no coj los kawm na mog peb ib tsoom tub YouTuber ntxhais YouTuber, tub Fuab tub Cua niam Fuab niam Cua, peb muab qhov no coj los ib tug qauv kawm mus ib nyuag ncuas rau tom ntej no, kom peb tsis pom lawv lub ntsej lub muag lawv tuaj zais ntsej zais muag zais roj mus zais hneev ces koj tsis pom ces tej zaum twb yog lawv, lawv tsis lees los koj yuav liam tsis tau ib txoj cai rau lawv. Ces koj ho muab tej zaum ho tsis yog lawv ces koj cov phooj ywg lawv ho xav kom yus muaj teeb meem, ces lawv mus kom yus mus rub coj los tham, ces thaum kawg yus tham tau tus cuav ces yus muaj teeb meem thiab. Mas qhov no kuv kuj yuav tsis pom qab txiav txim li cas rau neb ob leeg, tiam sis kuv yuav muab neb qiv coj los ib tug qauv kawm tham. Dhau qhov ntawd los mus lawm, thaum tom qab ntawd kuv pom yawg kwv cai tuaj yws yws li no tas, tus niam tais poj Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas teb tuaj muab tsib hnub kom kwv cai mus teb thiab mus hais thov txim rau nws. Dhau qhov ntawd los mus kuv twb los saib nyob rau ntawm Nkauj Zuab tshooj YouTube thiab xyov leej twg tshooj thiab, lawv hais rau kwv cai hais tias kom yawg ua twb zoo mloog cov lus. Muaj ob tug no, muaj ib tug cov lus hais yuav luag thooj li tus no cov thiab, kom yawg ua twb zoo tsam yawg yuam kev neeg lawm thiab. Ces dhau qhov ntawd los ces peb cia li tsis toob kas txog qhov ntawd lawm, ces peb cia li los mus tham yam ub yam no, yam ub yam no ces sib tsuas pawg pes lug. Ces lub zim txwv ceeb no thiaj rov qab poob los txog rau neb cov suab ncauj suab lus no. Ces peb tuaj rau saum fuab saum cua no mas kuv yuav tsis pom qab yuav los txiav txim rau neb vim hais tias lawv cov muaj cov tshooj YouTube yuav los mus tso cov no los ua li kuv hais rau nej. Lawv tso los lawv tsum los hais tias yuav tso tus no cov video li no xwb, es yuav tso nws ib co suab los xa mus rau tus no no ces lawv cia li tso tsis muaj duab li. Mas qhov no yog ib qho tsis tshua koob pheej rau peb cov tub huab tub cua. Yog vim li cas kuv hais tas kuv niaj hnub hais tib co qub lus xwb. Yog li no YouTube no nws yuav tau tsum sau tias YouTube no na, ces muab pes lus Hmoob no ces hais deb thiab hais pes qhov ruam ruam xwb kom peb nkag siab mas YouTube no xwb na. YouTube no ces YouTube no xwb na, txhob muab pes rau txoj kev ntse, pes los rau qhov ruam hais tias YouTube no xwb na. Ces yog koj tus lawm leej twg yog tuaj ua tso duab rau ntawm koj los twg yog kaw lus tuaj kom hais ho haum, kom nws muab nws cov duab coj los lo rau ntawd muaj teeb meem lawv thiaj li nrhiav tau tus tswv. Muaj li cas lawv thiaj lav, ho yog hais tias nej txoj kev tub nkeeg na, kuv hais rau peb cov tub YouTuber ntxhais YouTuber nej cov neeg nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua no na, tim nej cov tso ib nrab ib nrab thiab na, kuv mas kuv yuav hais rau nej tsis hais twg na. Leej twg tau ua lawm noj hmoov zeb sib raug nws plab yaj rau nws quav lwj tas los tsum nros this nws txoj kev nws khib xuab ces kuv hais raug nws los nws txhob chim na. Mas peb yuav tau tsum paub hais tias lawv twb tias YouTube no ces yog YouTube lawm no xwb na, es kom yus nyeem li no xwb txhob muab nyeem mus deb deb na. Yog YouTube lawm leej twg yog tuaj tso lus tsis yog tsis pub nej tso, pub nej tso tiam sis nej yuav kom lawv xa lawv cov duab tuaj, yog li tsis kam tso duab ces tab txawm nws cov nyiaj, nws cov lus ntawd yuav hais tau tawg paj txi txiv koj coj mus tso tau 10,000 view los tsis tso li na. Es kom peb ua ntsus ntshaw lawv muab lawv coj los mus tso rau ntawm YouTube na, es yus tsis muaj qhov ncauj tuaj tham los ua li cas na, es yus tsis muaj qhov ncauj hais los ua li cas, es nej pheej yuav mus kav ncaj lawv cov lus coj tuaj mus tso thiaj muaj tej teeb meem zoo li tam sim no los sua, cov teeb meem zoo tam sim no yawg kwv cai thiab tus niam tais Hmoob Meskas nkawd na. Es nej yuav tau paub hais tias yog nej muab lawv cov suab ncauj suab lus coj los tso, yog lawv tsis kam tso duab ces hais rau lawv hais tias ib hnub dhau ib hnub xwb ces tsis tso nws cov ntawd xwb. Es yog koj twb xav tso koj cov lus mus tiam sis koj tseem ntshai tuag thiab koj xav kom tsis raug teeb meem rau koj thiab, yog koj ntshai ces kaw koj lub qhov ncauj es nyob twj ywm xwb. Peb ua neeg nyob mas kuv xav kom peb cov tub huab tub cua, ntxhais huab ntxhais cua, niam huab niam cua, es tsis txhob mus npav nqaij nqaij hais tias lawv kaw tau tej tshooj lus cem neeg mob mob los lawm ces kuv tso tom kuv tus ces kuv tso dub nciab ces kuv thaij tej nyuag kev lub fais khiav ki di dawg dawg xwb ces tsuav kuv tau noj no xwb. Tsis yog ho. Yog koj tseem tham xov tooj kiag los lub xov tooj koj tau tsum muab tig kiag tias tus neeg tham xov tooj kuv yog tus no na, kom lawv pom thiab na. Mas cov no peb thiaj tsis muaj kev cuam tshuam los mus cov teeb meem zoo li no. Ces tam sim no yawg kwv cai thiab tus niam tais Hmoob Meskas nkawd cov no ces cov kev los mus muaj kev cuam yuaj muaj kev sib tshuam los ces tam sim no zoo li no ces tus niam tais tid thiaj tuaj cem yawg kwv cai sab txo nkaus. Cov lus no kuv laus niam laus txiv no kuv twb tsis txawj cem neeg. Kuv kuj tsis yog ib tug yuav paub paub kab lig kev cai Hmoob zoo zoo tiam sis cov lus yuav los hais nws cov lus kawg kawg hais tias nws muab kiag sab txiv txiag coj los mus dhos kiag tau rau lawm, nws npoog kiag rau kom tuab zog qhov qub kom cai tawm tsis tau lub qhov hleb hauv rov qab los nti cov kua ntshav thiab cov kua lwj rau tus niam tais ntawd lawm. Nws tseem hais muaj cov lus Suav tias xab fab, faus kiag rau xab fab mus puaj tov xwm fab mus puaj meem, nws hais tau cov lus Suav li no tib si thiab, kaw ntom nti rau kom mus tag nrho niaj txhiab mus ib txhis thiab. Peb ib tsoom mloog, yog nej hnav cov lus no tsis yog dog dig lawm thiab, yog ib co lus, yog koj tsis yog nyob rau saum huab saum cua no ces yog ib co lus plaub coj kuj yog lus ntug thiab. Tiam sis yog tuaj saum huab saum cua no ces koj hais ib zaj nkhaus vos rau kuv ces kuv hais ib zaj nkhaus vos rau koj ces ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb ces yog leej twg keej ces tus tod mag sab xwb, li tej niam tej txiv hais xwb. Ces kuv mas tsis yog ib tug yog tuaj txiav ib txoj cai nrov nrawv rau nej hais tias poob nthav rau qhov twg. Mas cov no mas nej yuav tau tsum paub hais tias seb tam sim no ces kwv cai thiab yog tus yuav paub hais tias seb cov lus no tawm nyob rau tshooj YouTube twg. Cov lus no los rau tshooj YouTube twg, nws cov phooj ywg xa tuaj nws paub hais tias yuav los rau tshooj YouTube twg ces yuav tau mus hais rau tus YouTube ntawd na. Mus hais rau tus YouTube uas tso cov lus no kom nws muab tau cov duab los. Es tus kwv cai rub coj los tham no es tus niam tais no nws tsis lees hais tias yog nws no na, tus niam tais nyob Meskas teb no. Tam sim no kuv tseem hnov tham tom Tooj Xeeb hais tias nws yeej tsis tau tuaj tham kwv cai li no na. Es nws thiaj chim tag npaum li no nws tuaj tham ces tam sim no ces nws yuav tsis tso kwv cai tseg li, kwv cai tseem tham, txawm tsis yog tham rau li cas lawm los nws xav tuaj hais cai ces nws yeej tuaj cem luaj li xwb no no lauj. Mas yog li no mas kwv cai yuav tau tsum noog thiab seb puas tau tom tus neeg tso cov video no thiab kwv cai yuav tau rov qab mus noog lub hauv paus hais tias ua li kwv cai cov phooj ywg muab tus Facebook los yog qhia rau nws seb yog tus twg. Qhov no yuav tau rov qab noog kom meej, qhov no mas kuv tsis yog txhob nej ua plaub qhia lub tswv yim no rau nej, nej yuav tau mus noog qhov ntawd. Es tus niam tais ntawd yuav tau tsum hais tias thaum lub caij lub nyoog ntawd kuv yeej tsis tau tuaj hais no na. Ces thaum kawg ces yog neb ua tsis tau cov no ces yog neb muaj lus sib cav sib ceg ntau ces kawg ib pliag ces yog kwv cai yuav twv ces seb tus niam tais Hmoob nyob Meskas teb puas kam tuaj tsa tes rau saum lub ntuj online xwb. Mas nws muaj cov teeb meem zoo li no. Es peb cov tso YouTube no los tib yam, yog yus tsis muaj peev xwm tawm yus lub ntsej muag, yus kaw lus mus rau luag, yus tsis muaj peev xwm yuav muab yus daim duab rau luag tso, es yus cia yuav mus daus daus li no mus hais uas dub nciab dub nciab li no los kuv xav thov kom peb cov tub huab tub cua, ntxhais huab ntxhais cua, niam huab niam cua, peb ua ntsus ntshaw luag lub tswv yim coj los tso ntawm peb tshooj YouTube. Nej muaj peev xwm ces zaum li kuv no tham xwb na. Yus tham yus tshooj tau hlob yuav hlob, tham tau yau yuav yau. Kuv li sis tej niam tej txiv yuav hu xov tooj tuaj rau kuv yuav tso ces kuv yuav hais rau lawv lauj, tso plhuav daim duab li no xov tooj rau no ntag. Nws hais lawm na, nws hais mas kom nws hais nws cov lus, nws hais nws lav nws xwb no ntag hos. Nej tsis zoo siab ces nej cem nws xwb, nej cem tuaj rau tus ntawd xwb no, kuv mam li faj mus rau nws saib xwb no na. Mas peb ua neeg nyob mas li no peb thiaj tsis muaj teeb meem rov qab kawj khwb rau peb cov huab cov cua. Nej lub teb chaws Nplog mas qhov twg los hais cai xwb ne. Nej lub teb chaws Nplog hais qhov twg los hais cai lij choj xwb, mas yuav mus ntes tus tswv no xwb ces nej mus ntes kom tau tus tswv tso cov video ntawd xwb. Ntes kom tau tus tswv ntawd, peb tsis paub nej txoj cai lij choj. Twb hnov ib tug kwv tij Hmoob nyob Nplog teb hais tias nej muaj ib co mav tas mas mav tas no mav tas no mav tas no ces ua tau li no mav tas no ua tsis tau ces ntes no na. Ces thaum kawg ces neb ob tug koj yog neb ua tsis tau ces neb tuaj YouTube ces leej twg ncauj ntau ces tus tod mag sab no xwb. Ces yog mloog li tam sim no los hais rau saum huab saum cua ces kuv txiav tsis tau laib lub txim rau Cai thiab kuv txiav tsis tau txim rau tus niam tais Hmoob Mes Kas. Neb ob tug koj hais tias leej twg yog tus yeej leej twg yog tus swb, kuv tsis tau pom neb qhov tseeb, kuv tsis tau pom neb qhov cuav ces kuv txiav txim tsis tau rau neb na. Vim tus niam tais Hmoob Mes Kas ntawd los tsis tau paub tus nram ntej nram ntxov i uas kwv Cai mus rub ntawd seb puas yog rub tus niam tais no tiag thiab, yeej rub nws lawm nws thiaj tsis zoo siab tuaj tham. Mas ua li ntawd muab cov lus tod coj los piv rau tus tam sim no, es tus tuaj cem kwv Cai sab sab ntawd na, muab tus tod cov lus coj los piv seb puas thwj tus no cov lus thiab. Mas nej yuav tau ua li no thiab, mas peb thiaj li nkag siab, peb thiaj li pom qab yuav txiav txim tau rau neb hais tias, o, tus no mas hais tau tshaj npaum li no, yog kwv Cai cia lam rub nws coj los cem li no ces kwv Cai yuav tau hais thov txim thiab. Ho yog hais tias tus niam tais ntawd nws yeej tau tuaj tham lawm tiam sis tsis yog muaj duab tsis muaj ub muaj no no ces neb ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb ces tas li no. Ho yog neb yuav hais tias, o, nyob li nej cov cai nyob Nplog teb xwb tuaj mus no ces neb mus ntes kom tau lawv cov tso YouTube ntawd xwb, vim hais tias lawv tuaj tso lawv tsis tso duab ne. Ces lawv tsis tso duab ces hnub no ces thiaj tshwm cov teeb meem no loj hlob los ces thiaj muaj li no lawm ces ib leeg ib khaw ib leeg ib zaj ib leeg ib fab nkhaus vos los mas peb ua saum huab saum cua no mas thiaj li muaj tej teeb meem zoo li no los ces kuv tsis pom qab yuav txiav ib txoj cai hais tias ua cas cai ces tuaj muab tus niam tais Hmoob Mes Kas ntawd ces tib thawj tas ces niam tais Hmoob Mes Kas ntawd tuaj muab yawg kwv cai ces tib thawj tas mus sab ua luaj li. Ces kuv tsis paub lub paus rau lub ntsis rau neb hais tias yog vim li cas rau li cas. Mas vim kuv kiag kuv tus kheej no mas kuv tsis muaj phooj ywg nyob saum YouTube nyob saum Facebook ne. Tab txawm nej tuaj muab kuv cem ciaj khaub tas los kuv yeej nrhiav tsis tau nej tus YouTube Facebook los cem os. Kuv cem ces kuv cem rau saum YouTube xwb. Kuv cem tas ces cem xwb, koj lawg kuv ces kuv lawg koj xwb ntag no na kuv os. Ho yog kom hais tias yog ua npaum ub npaum li no no ces kuv mas kuv tsis muaj phooj ywg ces tab txawm cov niag niam tais Hmoob Mes Kas ntawd tuaj muab kuv cem cem tas los ntshe yeej tsis muaj leej twg muab tau lawv Facebook rau kuv paub ces ntshe kuv twb tsis pom qab mus rub tau tus twg los mus cem thiab ces thaum kawg ces ntshe yog hais tias yus hais dhau los los muab yus cem tas ces khaws dawb tau noj thiab xwb no xwb na. Peb ib tsoom mloog thiab tsoom niam thiab tsoom txiv, kuv txoj kev kuv tham mas kuv tsis pom qab txiav txim rau nej. Yog kom kuv pom qab txiav txim ces kawg ua li kuv hais rau nej xwb. Kawg nkawd yuav tau tsum kwv cai lauj los yog tus niam tais Hmoob Mes Kas nkawd lauj, nkawd ob leeg nkawd yuav tau thooj siab koom ntsws. Nkawd yuav tau rov qab sib khom nkawd xwb, yog tsis khom ces niam tais Hmoob Mes Kas lawg lawg kom txaus ces zoo niam tais Hmoob Mes Kas siab ces niam tais Hmoob Mes Kas mus tsev ces kwv cai lawg lawg kom txaus xwb. Yog nkawd tsis thooj siab koom ntsws ces nkawd tsuas tuaj sib cav sib ceg kom txaus ces koj nyob koj ib sab ntuj kuv nyob kuv ib xeev teb ces thaum kawg ces tas xwb. Ho kuv kiag mas kuv tus ees kuv tsis cheem peb cov tub huab tub cua leej twg ntxiv os. Rau tias kuv yeej cheem tus puav lawm, koj cheem thaum kawg lawv tseem tias koj tuaj cuam yuaj rau kom koj tuaj pov thawj cim khawv rau lawv thiab. Cuag yus tshuav nws nqi thiab. Yus tsuas xav tias yog saum huab saum cua yus kuj txheem nws kom nws txhob mus ua tshaj tshaj thiab txhob deb deb. Thaum kawg koj tuaj cheem lawv tseem hais tias yog koj tseem tuaj cheem li no thiab mas koj tuaj txuam yuaj rau mas koj tau tuaj lees txheej lees yim nrog peb lav thiab lauj. Yog koj yuav tau saib tus tod thiab tus tod hais seb yog li cas kom txiav txim thiab tsum kiag txij kiag ntawd los xwb. Ua li kuv hais twg tsis tau ntse ces kav tsij tuaj saum lub ntuj YouTube koj thiaj li ntse. Twg tsis tau paub tab ces tuaj saum lub ntuj YouTube thiaj li paub tab. Saum lub ntuj YouTube no yog koj yuav hais raws raws txoj cai xwb, nws tsis muaj txog li qhov koj xav, nws tsis muaj txog li qhov kuv xav. Saum lub ntuj YouTube no peb tsuas muab coj los tham ua ib qho kev mloog thiab ib qho kev kawm. Cov zoo los peb khaws yuav xwb, cov phem los peb muab tsuj ntiag rau qab xib taws xwb. Yeej tsis muaj ib tug twg yuav txiav txim tau ib txoj cai lij choj. Vim nyias qhuas nyias keej, nyias qhuas nyias ntse, nyias qhuas nyias lub teb lub chaw. Zoo li lawv nyob tim Meskas teb los lawv hais tias peb lub teb chaws mas yog lub teb chaws freedom mas peb tham li cas los ywj siab, peb ua li cas los ywj siab. Ho peb daim Fab Kis teb no mas nws ho yog ua tsis tau ywj siab li Meskas teb thiab, nws yeej muaj ib txoj cai coj los khoo koj thiab. Raws li kuv paub mas saum YouTube no lawv yeej muaj ib txoj cai los khoo koj, yuav ua tsis tau raws koj lub siab xav, yuav ua tsis tau raws koj lub siab nyiam thiab. Ho Meskas mas kuv tsis paub, tej zaum lawv lub teb chaws vam meej dhau ces lawv yuav ua tau raws lub siab xav thiab. Ho nyob Los Tsuas teb los nws yeej muaj nws ib txoj cai los mus khoo thiab. Ces yus tsis paub lawm ces peb sawv daws tuaj tham no ces peb thiaj txiav tsis tau ib lub txim nrov nrawv rau nej hais tias yog li cas rau li cas. Ces qhov no ces yog tus niam tais poj Hmoob tid yog tias los yog tus niam ntxawm nyob rau Meskas teb, yog nws hais tias nws tsis tau hais rau yawg kwv cai, yawg kwv cai cia li rub nws duab coj los no los qhov no peb kuj tsis muaj pov thawj tim khawv yuav muaj txaus, tsis paub hais tias xyov nws hais tiag los hais dag. Ho kwv cai li los nws yuav tau ntseeg ntawm nws tus kheej hais tias ua li nws paus ntseeg hais tias nws mus tshawb fawb tau, es yog yus tej phooj tej ywg lam muab rau yus no yus yog phooj ywg yog ib co yog yus cov xav tus. Nej tsis tau paub dua phooj ywg saum YouTube no nej tsis ceev faj. Muaj tej txhia lawv muab nej tshum nej poob nrov kloog na kwv cai na. Lawv muab nej tshum nej ya nrov kloog nram kwj ha. Lawv yuav ua rau koj ces koj mus hais ces lawv tsis paub plaub tsis paub ntug rau koj, thaum kawg raug txim ces yog koj ib leeg raug. Koj hais tawm ntawm koj qhov ncauj na, tsis hais tawm tom lawv lub thiab lauj. Koj tsis muaj peev xwm yuav mus cem koj tus phooj ywg ntawd tias ne nws yog tim koj muab rau kuv kuv thiaj ua thiab ne. Los yus tsis ua tib zoo xav yus tus kheej ces yus rub coj los tham, yus tsis muab ua tib zoo pw xam kej hais tias lawv muab rau kuv ne puas yog yog na. Ib tsam tsis yog kuv lam ua cuav xwm ne, ib tsam kuv tus phooj ywg nws cia dim dawb dim do tiam sis kuv mus raug nws lub txim lub thuv ne, yuav ua li cas no na. Tam sim no mas kuv hais rau peb tias peb tuaj saum lub ntuj huab ntuj cua, nyias lav nyias tus xwb. Kuv thiaj hais rau nej tias YouTube no ces kuv tus xwb, kuv tsis ua nrog leej twg tus lawm, kuv ua rau kuv tus xwb, kuv tsis ua rau lawv tus lawm no xwb las. Es peb yuav tau ceev faj txog tej teeb meem no. Qhov lawv xa lawv tej ncauj suab ncauj lus tuaj rau peb tso peb tus YouTube peb twb muaj nplaig lawm, peb tsis toob kas yuav. cov sab nraud ob cag ob cag los ntxiv rau koj lawm, koj yuav mag, koj yuav raug li cov ntxiab thiab koj yuav raug li cov xub vos uas ntshav nrog tej lub liab ploog liab ploog. Tam sim no ces tus niam tais ntawd tuaj tham cov lus ces kuv hais rau nej tias yog kuv tso nej hnov. Kuv tso cov lus ntawd thiab nej sawv daws yeej hnov hnov lawv tso rau saud lawm. Yog nej hnov tus niam tais ntawd cov lus ces kuv hais rau nej tias kuv lub neej no na, kuv niaj hnub pom lawv ua plaub ua ntug txog niaj hnub nim no kiag lawv hais plaub poj niam sib daj sib deev, hais txog sib nrig sib ntaus, kuv twb tsis tau hnov cov lus sab npaum li no. Es kuv hais no no qhia rau nej xwb. Es tus niam tais no cov lus ces hais rau Cai ces yog Cai xav tias ncauj pauv ncauj lus pauv lus ces Cai yuav tau tsum ncauj keej npaum nkaus tus niam tais no ces Cai thiaj hais tau los puav rau xwb. Yog koj keej tsis npaum ces koj tsuas hais tau cov lus paj paws xwb ces tus niam tais no yeej kawg muab koj luam ua ti nkaus hauv xi mas no xwb mas na. Es kuv tsuas muab coj los tham li no qhia rau nej. Ces kuv tsis pom qab yuav txiav txim hais tias o, tus niam tais no ua tau yog pom, kwv Cai ua tau tsis yog pom. Qhov no mas kuv tsis txiav txim rau nkawd ob tug no li. Nkawd ob tug no mas tsuas yog nyob 50 50 xwb, kuv tsis ntseeg. Tom Cai qhov los kuv tsis ntseeg, tus niam tais tid qhov los kuv tsis ntseeg. Qhov loj ces nkawd yuav tau tsum ntes kom tau tus tso cov lus, es Cai yuav tau muab kom tau ntawm tus niam tais ntawd thawj thawj tshooj lus na. Es kwv Cai chim chim hais tias cem mob mob, kwv Cai ntes thawj thawj tshooj lus es yuav muab tus Facebook coj los tham ces kwv Cai yuav tau tsum ntes kom tau, muab daim video ntawd los hais tias yog daim no ntag, daim no ntag, daim no ntag. Yog li no lawm lawv qhia kuv hais tias yog tus no, kuv mus nrhiav nws ces yog rub tau los ces yog tus no ntag, thiaj li coj los tham ntag. Qhov no lub caij nyoog kuv tham cov video mas yeej muaj vas thib lawm, ces kuv thiaj coj los tham rau vas thib no lawm, yog li no li no lawv qhia kuv no mas. Qhov no ces tus niam tais no mam li tuaj teb hais tias tsis yog kuv muab cov lus coj los sib piv, muab cov lus tso los mus sib piv ces tsis thwj. Ho yog thwj lawm ces tus niam tais tid yuav tau tuaj thov txim rau Cai thiab, rau tias nws cov lus mas yeej yog ib co lus uas hnyav laj ev tau, laj ris tau no na. Ho yog kwv Cai khij video ua tas mus rau tus ntawd los kuv yeej hnov thiab, yeej hnyav thiab, yeej kub thiab, yeej ntaiv thiab no na. Ces yog li no ces koj hais ib los rau kuv, kuv ib los rau koj ces sib tshooj ces thiaj li muaj cov lus hnyav thiab kawj khwb li no. Mas neb cov lus no mas kuv yeej tsis tau txiav txim tau rau neb rau leej twg rau leej twg. Kuv tsis paub nej txoj cai nyob Nplog teb, kuv tsis paub txoj cai nyob Meskas teb. Kuv paub kuv txoj cai saum niag ntuj YouTube, kuv paub txoj niag cai ruam no xwb. Kuv paub txoj cai uas qhov ncauj ntas ntua no xwb, ho yog kom kuv txiav tau rau neb ib tug hais tias li no li no ces kuv txiav tsis tau rau neb. Ces neb yuav tau ua tib zoo ua siab ntev, neb ob leeg yuav tau rov qab ua tib zoo nrhiav tus neeg tso cov lus ntawd los, es neb yuav tau hais rau nws hais tias kom nws muab tus tseeb tseeb thiab tus tseem tseem los seb puas yog. Ces kom tus ntawd tsis txhob lam tau lam ua, ces nej muab tus ntawd coj los tham rau saum lub ntuj online no. Ces nej muab tus ntawd coj los mus tham ces sawv daws thiaj li paub tias o, cov lus mas yog tawm qhov no los qhov no los tiag, thawj thawj tshooj lus ua rau kuv chim mas yog los qhov no qhov no los no ces peb thiaj li, ho yog peb tsis ceev faj ces peb tuaj saum lub ntuj fuab ntuj cua no ces tsis yog koj tus phooj ywg los nws pom hais tias tej zaum koj tus YouTube koj txawj tham lus mus zoo me ntsis lawm no na. Qhov no kuv hais ib lo lus phij xej pub rau nej os, kuv tsis yog hais lus lam ua peb khaws na. Tej zaum lawv pom hais tias koj tus YouTube yuav khiav zoo mus thiab koj hais neeg yuav tuaj caum koj no ces luag yuav tshum koj thiab. Koj cov phooj ywg npaum cas lawm los luag hais tias yog peb tsis mus dab tsi ua lag luam ces peb yog txiv tub ua lag luam ces yog niag mab suav dub no ces thaum tuaj saum no ces yog lawv tus tsis tshua mus zoo npaum koj tus los lawv yuav ua rau koj, lawv muaj tej muaj yuav kev cwb nyeej. Qhov no mas yog kuv hais phij xej tshaj tod thiab kuv hais ua ib qho kev kawm xwb na, kuv tsis tau hais cob coos hais tias yog li cas es kom peb sawv daws mloog. Ces yog li ntawd lawv xav tshum koj ces lawv hais ub hais no ces koj lub hlwb los tsis puv txaus koj thiab ces tab tom koj mus mag kiag lawv rooj ntxiab ces koj tab tom mus raug lawv muab koj thuam thiab muab koj rhuav. Ces raug thuam thiab raug rhuav ces zoo tam sim no yawg kwv Cai no ntag na. Koj tab tom raug cem sab lawm no. Cov lus no ces kuv hais ncaj rau nej hais tias yog kwv Cai keb dhau los kuj dhau, keb tsis dhau ces tab txawm kwv Cai yuav hais li cas los kuv ntseeg tau kiag lawm hais tias kwv Cai yeej poob tsim kiag na. Cov lus no xwb kuv hais tsis ntshai kwv Cai hnov li os. Yog hais tias kwv Cai tuaj hais li no thiab yog tuaj hais li no xwb ces tus niam tais no cov lus muaj ceem dhau ces yeej ua rau yawg kwv Cai yeej poob tsim ib thawj li na. Cov lus no tsis yog lus hlub neeg os, kuv hais rau nej na. Cov lus no ces yog yuav cem tau thiab yuav teb rov qab tau ces seb puas yog lawv cov keej keej saum YouTube xwb. Ho kuv tus no ces yog tus niam tais ntawd hais los kuv yeej kawg nplaum nplaum qab rooj thiab xwb, ib yam Cai xwb. Ces yeej kawg xiam xiam piaj li Cai thiab xwb na, tab txawm raug kuv los Yeej xiam xiam piaj xwb rau qhov tias lawv cov lus ntawd yus twb kawm tsis tau ne. Cov lus ntawd ib txwm keeb no kuv yug los kuv twb tsis txawj tham tau tej lus li ntawd. Kuv tuaj ces kuv tsuas tham tau tej lus paj paws li no xwb. Ces xuj no mas kuv yeej paub hais tias neb ob tug koj mas kuv tsis tau muab puaj rau hais tias Cai Yeej, kuv tsis tau muab hais tias tus niam tais nyob Amelikas teb Yeej. Neb ob qhov no mas nws tseem nyob caum caum kam xwb, vim hais tias ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb ces cov pov thawj tim khawv no mas tsis tau paub tseeb tseeb hais tias ob tug neeg, tus niam tais ua ntej ntawd yuav hais cov lus no seb yog tus twg lawm na. Qhia no rau peb sawv daws. Es tom qab kuv muab coj los tham pob pob taub coj los tso xaus li no, kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum neb ob tug, kuv muab neb coj los qiv ua qauv tham no, kuv yuav tsis phua tau ib lub txim rau neb leej twg, vim kuv tsis paub hais tias yuav ua li cas rau li cas. Tiam sis kuv yeej paub tias yuav ua cas tau, tiam sis yog saum fuab saum cua no ces kuv tsis muaj peev xwm yuav hais tau rau neb, vim hais tias kuv hais rau neb los ib tsam phiv txoj cai lawm thiab. Kuv tsis hais rau neb los cuag li ho muab neb rub coj los tham, ces neb yuav tau rov qab nkag siab xwb. Es kuv vam thiab cia siab tias tej zaum tom ntej no neb yuav tsis muaj lus sib cav sib ceg li cas lawm, es neb ua tib zoo rov qab nrhiav kom tau tus neeg tso cov lus ntawd ces neb thiaj li paub hais tias yog daim twg ces hais rau nws, kom nws hu xov tooj tuaj nrog neb tham, hais tias tus tham ntawd puas yog txhob zais, yog zais lawm no ces tsis tau no xwb los mas na. Es qhov kev ncaj ncees ces yog li no xwb, peb sawv daws tuaj saum fuab saum cua, peb yuav ua dab tsi los kom xav thov kom nej los zaum li kuv, kom nej los zaum li kuv thiab leej twg yuav xa dab tsi tuaj rau nej los xav kom lawv los tawm ntsej tawm muag rau peb sawv daws pom. Yog lawv tsis kam muab lawv tej duab tuaj tso ces kom nej txhob ua ntxiv lawm xwb li no na. Es ua tsaug ntau ntau. Qhov no yog ib qho kev ua rau peb kom peb ntse ib thawj mus tom ntej os.